Salut, ech sinn de Ben. Wëllkomm zeréck zu engem weideren Deel vun eiser Serie, wou mir gesinn, wéi een online mat Melodien a Beats spille kann a wou mir erausfannen, wéi een en eegent Lidd produzéiert. Am leschte Video hate mer gesinn, wéi mer d'Melodie Only Human vun den Jonas Brothers nospille kënnen. Als Produzent ass et awer net nëmme wichteg ze wëssen, wéi een Melodien nospille kann, mee och wéi een déi an de Computer schreiwe kann. Dat ass dat, wat mer haut wäerte gesinn. Klickt elo op de Link, deen der hei gesitt, a scrollt erof bis der eng Këscht gesitt mat der Iwwerschrëft Melodien. Wéi der gesitt, hunn ech eis Melodie scho virgeschriwwen. Dann ass et méi einfach fir mech, iech ze erklären, wéi ech dat gemaach hunn. Fir unzefänken musst der kucken, dass der déi gläich Nouten do hutt wéi ech. Dofir musst der hei bei C a Major drop drécken. Wann der dat net maacht, dann ännere sech d'Noute vun der Melodie. Komm mir lauschteren eng Kéier wéi sech dat unhéiert. Wéi der héieren hutt, kléngt dann d'Melodie deelweis ganz komesch. Wa mer elo genau kucken, gesi mer, dass eng Hallschent donkel agedeelt ass an déi aner hell. Wéi mer Meter an Zentimeter andeelen, deele mer Musek an Takt an. Dat heescht, mir hunn hei een Takt, zwee Takt. Wa mer elo nach méi genau hikucken, gesi mer, dass all Takt a schwaarz Stricher agedeelt ass, eent, zwee, dräi, véier, geet erëm vu vir un. Dat heescht, all Takt huet 4 där schwaarzer Stricher. Déi schwaarz Stricher, déi stinn fir Pulsatiounen oder Schléi, wéi mer dat an der Musek nennen. Also huet all Takt 4 Schléi. A wann der elo nach méi genau kuckt, gesitt der, dass all Pulsatioun oder Schlo 4 Këschten huet. Dat hëlleft eis elo, eis Melodie eranzeschreiwen. Da komm mir kucken, wéi mer dat genau maachen. An der Rei vun F drécke mer op déi éischt Këscht, loossen eng Këscht aus an da maache mer zwou Këschten hannereneen, sprangen an d'Rei wou A steet, maachen och do zwou Këschten an erëm zréck an d'Rei vun F. Da loosse mer 3 Këschten aus, eent, zwee, 3. An der Rei vun E maache mer zwou Këschten hannerenee, sprangen an d'Rei vun G an do maache mer zwou Këschten, sprangen erëm zréck an d'Rei vun E, loossen eng Këscht aus an ginn an d'Rei vun D, eng Këscht, loossen erëm eng Këscht aus An dann maa mer zwou Këschten hannertenee, ginn an d'Rei vun F, erëm zwou Këschten, an erëm zeréck an d'Rei vun D, eng Këscht. Am einfachsten ass et, wann der dëse Video kuerz op Paus dréckt an dann, wéi dass der e Bild gifft nomolen, moolt der hei genau déi Këschten sou no wéi ech dat gemaach hunn. Wichteg ass, dass der ëmmer an der gläicher Rei sidd wéi ech an dass der genau sou vill Këschten ausloosst wéi ech. Lo kënnt der op Play drécken an dann héiert der eis Melodie. Während der op Play dréckt kënnt der hei nach derbäi mat der Vitess vum Lidd spillen. De richtegen Tempo vum Lidd ass 94. Sou, dat war et wat ech iech fir haut wollt weisen. Am nächste Video gesi mer wéi mer eisen eegenen Beat wäerte maachen. Ech weisen iech eng Kéier kuerz wéi dat unhéiert. Dat heiten ass en ganz einfachen Hip-Hop Beat. Déi déi wëllen, déi kënnen sech elo schonn domat amuséieren an am nächste Video gesi mer dann ebe ganz genau wéi mer de Beat vun Only Human nospillen. Ech sinn de Ben a mam ganzen Team vum Rocklab wënschen ech iech e schéinen Dag. Ciao!